Łatwo wymienić ikonę WordPressa wyświetlającą się w pasku przy nazwie naszej strony na własną ikonę, własne logo. Gdy jesteśmy zalogowani do WordPressa, przechodzimy do zakładki Wygląd i następnie do Stosuj. Klikamy. Tutaj musimy przejść z kolei w zakładkę Tożsamość witryny. I pojawia nam się panel, musimy zjechać w dół. Tutaj mamy ikona witryny. Standardowo powinna być ona kwadratowa i mieć wymiar 512x512 pikseli. Ja już taką ikonę mam przygotowaną. Wybieram plik. On się teraz załadował do biblioteki i klikamy wybierz. I ikona pojawiła nam się tutaj. Jeżeli nie posiadacie dokładnie takiej ikony, możecie sami przygotować tą ikonę w Canwie. Pokażę Wam szybciutko, jak to zrobić. Wchodzicie do Canwy i klikacie utwórz projekt. Następnie rozmiar niestandardowy. Wpisujecie 512x512 pikseli i utwórz nowy projekt. Następnie musimy załadować nasze logo. Prześlij multimedia, załaduję tą ikonę, którą już mam. I klikamy na nią, ona pojawia nam się centralnie. Rozszerzamy z altem ją na całość projektu. A teraz możemy po prostu ją pobrać. Ona tutaj ma tło białe, natomiast jeżeli macie logo, które ma tło przezroczyste, to sugeruję, żeby nadać tej ikonie tło w jakimś kolorze, na przykład białe, dlatego że jeżeli będzie przezroczyste i będzie to plik PNG, to kolor będzie domyślnie wyświetlał się jako taki lekko szary. Nie zawsze to pasuje i nie zawsze jest na tyle kontrastowe z logotypem, aby było czytelne. I w zasadzie to wszystko. Powodzenia! FunnyMoney.pl. Wiele okazji do pomagania.